Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke lapha ke siyakwaphethe umcimbi ke ukubana ke ingaba ngubani na ozowelwa intlaka esandleni abe ngumqeqeshi ke weqela leKaizer Chiefs apha ke kusizini ezayo. Kubonakala ngathi ke igama likaPitso Mosimane linkqenkqeza phambili ke abantu abaninzi seberhalela ukuthi iKaizer Chiefs ngathi izawuthatha pha uPitso Mosimane. Nawukhumbula into yokubana kuPitso Mosimane usoloko ephanga phakathi eNaturena kumfana omdala, akapheli ke pha eKaizer Chiefs Village loo nto, kodwa ayithi uzawuqeqesha iKaizer Chiefs mhlawumbi uhambela ke iingxaki zakhe. Kodwa ke amamahlebisi bathi ke kubonakala ingathi ke intambo zingathathwa nguPitso Mosimane, igama lakhe linkqenkqeza phambili. Akho mntu waziyo ke baphulaphuli ngoba ke iKaizer Chiefs ke ingakwazi into yokubana ke ingenzi ngale ndlela abantu bajonge ngayo, ngoba amagama maninzi baphulaphuli, maninzi amagama avelayo. Kodwa ke sawuthi gqolo sikhangela into yokubana ke ingaba na iKaizer Chiefs izawuphetha ithatha omphi na umqeqeshi, ngoba negama likaBenny McCarthy liyaphuma nalo liyavela apho ke kuthiwa kuBenny McCarthy wavuma nangenene ngenyani into yokubana ke ukhule esapota iKaizer Chiefs, futhi ke xa inovela ke chance yokubana aqeqeshe iKaizer Chiefs angayamkela ngezandla ezishushu. NoPitso Mosimane kulakhe icala wathi uready into yokubana ke iKaizer Chiefs xa inkqonkqoza angayivulela emnyangweni wakhe. Amasi ke abekwe elangeni baphulaphuli, ngoba akho mntu waziyo into yokubana ngubani na ozonikezwa intambo liqela leKaizer Chiefs. Kubhizi yiweyeweye ke ngoku kule weekend baphulaphuli. iKaizer Chiefs lekenze sure into yokubana kuthi kusiyiwa kwiWorld Cup ibe izazi into yokubana inomqeqeshi neskwadi sayo siphungulile, yayengeza apho yengeza khona. Kaloku ngoku kusazokhwazwa kumemezelwe nebafana ezawuhamba ibheke phaa kwiWorld Cup eAmerica. Kubhizi nje ngoku kule veki baphulaphuli, ngamahlande enyuka kubhizi. Into ebalulekileyo into yokubana ke iKaizer Chiefs ithatha uPitso, nalapho yawube ayimoshanga. Nangona ke imibono yabantu ayifani. Thina wethu umbono besirhalela uRivero, besirhalela nje coach esuka phaa kumazwe aseEurope. Kodwa ke xa ithe iKaizer Chiefs ke yaqonda ukubana ke iyoneliseka nguPitso Mosimane, nalapho yawube ayilahla nganto. Kodwa kokubalulekileyo kwawunyanza into yokubana ke yenze sure into yokubana iyayenza into efunwa nguPitso, ngoba uPitso Mosimane yindoda ekholwa kukenza izinto eziphuma kuyo engqondweni, futhi ke ezo zinto uPitso zidla ngomphumelelisa. Ingaske ke iKaizer Chiefs zamthatha izingaxabi ixande endleleni kaPitso, izingayenzi indlela kaPitso ibe nzima, ize uPitso imsapote imenzele konke akufunayo. Baphulaphuli ke sawusihlala sithe gqolo simamele, kuzawude kulunga, izawuthi iKaizer Chiefs immemezela umqeqeshi. Ningangena ke nani nitsho into yokubana ke niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.